Mangc gaax mbuo oix zipv taux mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv mbuo daaih daauh nzunc caux mbuo zoux leiz-baaix wuov, tov souv jiez sin. Yie mbuo oix zipv meih mbuo caux mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm oc. Mangc gaax maaih haaix dauh nyei fai oc. Yiem ganh norm mungv, ganh norm saengv, fai yiem mbuo ganh naaiv gu'nyuoz mungv. O, deix maaih dauh aqv. A'hneiv zipv oc. Mbuo daaih yiem Richmond fai yiem haaix ndau? Oakland. O, Redding, o, laengz zingh. Yiem Redding daaih nor. Nzunc mbuo oix zipv taux mbuo nyei muoz-doic yiem Richmond, aa Saan aqv, mbuo guanh tov souv jiez sin, mbuo daaih duqv camv laanh nyei orqc. Laengz zingh meih mbuo daaih caux yie mbuo nziaauc mangc yie mbuo. Ih hnoi kaav bangc mbuo daaih caux jienv yie mbuo zoux se daaih buangv orqc. Every fourth week nor yie mbuo mv nangc maaih mienh camv, ninh mbuo maaih dorngx mingh orqc. Mangc gaax aengx maaih haaix dauh nyei fai oc. Gengh mv oix souv mv benx hnyouv. Mv maaih nor mbuo daux gaux orqc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic jiu-baang doic ih ndorm duqv Ziouv njoux baengh orn yaac laangh nyei yaac maiv yuoqv. Yie mbuo bieqc daaih fu-sux Ziouv ih zanc norm ziouc, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih beu yie mbuo, goux yie mbuo, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih beu jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn. Maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yiem biauv maaih baengc, maaih deix yaac mingh diex norm dorngx. Ninh mbuo yaac horpc zuqc mingh nyei dorngx, ninh mbuo zuqc mingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, gunv yiem norm dorngx, meih Ziouv beu ninh mbuo maaih baengh orn nyei mingh, yaac maaih baengh orn nyei nzuonx. Diex norm week yaac bun yie mbuo aengx gapv zunv baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yaac taux naaiv fourth week dorh nzung, ninh mbuo zatv piano nyei mienh mv yiem, mv baac meih Ziouv caux ninh dongh yiem yaac bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv. Yaac ih hnoi aengx maaih kamv mienh gox, ninh jiu-baang mienh gox bieiv, ninh aengx dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv, weic yie mbuo fin-saeng yaac mingh vacation, meih Ziouv beu jienv ninh maaih baengh orn mingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix gapv zunv yaac baaix ceng Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux koi ziangh hoc dorh ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Meih njiec bungx jienv nzung. Wuov TV mv nziouc aqv. Mv nziouc, TV mv nziouc kamv aqv. Wuov TV mv nziouc. Norm mv mbui longc norm. Longc nor duqv, longc nor duqv. Mbui aqv. O, mbui jiex ndaangc. Mbui jiex ndaangc. Nduov, ih hnoi taux zotv jienv norm kuotv baaux nyei nzung fai oc ih hnoi. Mv maaih haaix nyungc gan, gan zotv jienv norm kuotv muangx mbuo ganh hnangv. Nor, mv baac laengz zingh nduov, San Youz mbuo, San Youz mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic, ninh mbuo daaih caux jienv mbuo jorm, ninh mbuo maaih nyei. Yie mbuo mv maaih, mv baac ninh mbuo maaih nyei, laengz zingh. Nzunc baav maaih nor, zuqc longc nduov sou mv bei oc. M'bung nor mv zieqc. Mbuo, ok. Zieqc nyei, mbui. Ok. Nduov, mienh yietc zungv fih hnangv nyei, mienh gox mienh mv haih longc liuz nor, ninh mbuo mienh lunx mienh caux jienv mbuo. Laengz zingh. Nduov, a'hneiv tov mbuo. Tov mbuo lomh nzoih caux jienv tengx jienv oc. Mienh gox mienh nziex dangh caaiv la'bieiv mbiaangc nziex ndorpc jienv mingh yaac mv hiuv oc. Mbuo caux jienv ndorpc. Ok. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh Ndoh Dorn, paaiv ninh yietc taux baamh gen, tengx nyiemv maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei njang, zuotc zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaeqv. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh ceix cuotv maanc muotc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leih naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Lungh ndiev maanc guoqv nyei mouv fin-mienh, lomh nzoih jiex qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Zuangx mienh a'hneiv daaih baaix ceng ninh, orn-lorqc haic yiem ninh nyei nza'hmien. Yie mbuo nyei Ziouv za'gengh Tin-Hungh, lungh ndiev maanc mienh dongh ninh zeix daaih. Yie mbuo zoux ninh nyei cien naamh nyouz. Ninh hnoi-hnoi gouv longc mbuo zuangx mienh. Weic naaiv a'hneiv daaih bieqc ninh biauv. Zuangx mienh njien-youh ninh faatv ninh, longc hnyouv ceng ninh nyei mengh. Ziepc zuoqv nyei dorn ciex ninh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh Tin-Hungh yietc liuz yaac maiv goiv yienc. Tin-Hungh yietc liuz yaac maiv goiv yienc. Maaih gauh zueiz jiex nyei domh njang-laangc, hnangv norm jaaix haic gu'nyuoz, yiem Njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Yesu nyei nzuih ceix en, Yesu nyei nzuih ceix en, maaih maaih haaix dauh baamh gen nyei mienh haih beiv ninh ndongc naaiv nzuih. Ninh yaac gauh zueiz jiex yiem gu'nguaaic, maaih njang-laangc nyei tin-zaih, maaih njang-laangc nyei tin-zaih. Ninh buatc yie kouv ga'naaiv wuov zanc, ninh njiec daaih tengx jiex nzauh, weic tengx yie mingh yiem Ziouv nzangc jaax, yiem mbuoqc ndaamv yie nyei zuiz, yiem mbuoqc ndaamv yie nyei zuiz. Yie kungx weic Yesu haih ziangh jienv, yaac weic ninh haih njien-youh. Ninh tengx yie hingh jiex daaih nyei qaqv, ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Duqv laengz zingh yietc zungv caux jienv souv. Dongh siou fongc horc deix cuotv oc. Gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih hnoi maaih qangx aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv weic ceng weic taaih meih taux ndaamv-dingh. Ziouv aac, yie mbuo yaac oix fungx yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv hietv Ziouv, yaac lengc jeiv nyei dongh Ziouv ceix daaih bun yie mbuo duqv daaih longc, duqv daaih saaiv nyei zinh nyaanh, yie mbuo zorqv deix cuotv daaih fongc horc bun Ziouv longc benx zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aah, dongh yie mbuo maaih bun nyei, tov Ziouv zipv jienv. Dongh yie mbuo mv maaih daaih bun nyei, tov Ziouv aengx zoix ceix en bun yie mbuo maaih daaih dieh nzunc duqv daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aah, ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zorqv nyaanh hopv lui-houx loz haic bun yie. Yie yietc liuz fu-sux ninh, zien suonc hnyouv muangx ninh. Ninh zunc gen njaaux yie zoux mienh zueih ninh buonc. Yie maaih nzauh heix ih hnoi nyei nyaanh hopv. Yie yaac maaih nzauh ih hnoi nyei maaih baengc suiv ndaauv ndiev, Zaangc Diex yaac yungz longx ninh mbuo maaih wangc yie. Saa^lo^morn Domh Ziuh Hungh zuqc ciouv dunv, yaac maaih ndongc yietc dorh naaiv nyungc biangh zuiz. Zuangx gorx-youz maaih duqv ngongh, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longx, gauh yie longx. Laengz zingh aengx oix tov mbuo yietc zungv aengx caux jienv souv jienv ceng Tin-Hungh oc. Mbuo horpc zuqc souv jienv ceng. Ziouv nyei doz yie liuz yiem, yiem yie yangh meih nyei jauv. Haaix dauh sienx meih nyei doz, zinh duqv jangx caux orn-lorqc. Win-wangv daaih nitv baac yie, meih nyei doz haih orn hnyouv. Yie nyei hnyouv maaih baengh orn, laaix sienx Tin-Hungh nyei Dorn. Haaix zanc buangh zuqc kuonx hnyouv, haih hnangv yiem hmuangx gu'nyuoz, meih nyei doz ziux jienv yangh, beu jienv yie yangh nyei jauv. Ziouv nyei doz ndongc haaix jaaix, maaih maiv mienh haih gorngv mengh. Baengh fim cing-nzengc nyei mienh a'hneiv zipv meih nyei doz. Ziouv nyei doz maaih en camv, tengx mienh haih sienx duqv longx. Yie taux guei seix ziangh hoc, doz ziouc orn yie nyei hnyouv. Tov Ziouv tengx yie mengh baeqc meih nyei doz nyei eix leiz, bun yie maaih hnyouv hnamv meih, yietc liuz ceng meih taaih meih. Njoux Ziouv Yesu, yie naaiv baamh gen weic mbuo zuangx mienh zuiz-nipc, zuqc jiex daaih tengx mbuo. Weic laaix zinh ndaangc Aa^ndam caux jienv Haawaa i dauh, dorngc Tin-Hungh daaih benx zuiz-gorn. Zaangc Diex Tin-Hungh zuqc haiz ndoqc Dorn, Njoux Ziouv Yesu jiex daaih tengx baamh gen zuiz-mienh. Njoux Ziouv zuqc daic baamh gen weic mbuo yietc zuangx zuiz-mienh. Ziouv zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu daic liuz zungv corc hnangv, weic njaaux mbuo nzuonx daaih sienx Yesu. Gorngv yie mbuo daic, se kungx daic norm sin seix, lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh, caux Tin-Hungh yietc liuz juangc yiem. Njoux Ziouv Yesu gengh maiv guangc mbuo, oix mbuo sienx dingc Yesu, ninh za'gengh tengx duqv mbuo. Mbuo zorqv maanc sic jiouv bun Njoux Ziouv, ninh tengx mbenc sung, liuz mbuo ziouc duqv Haaix zanc yaac zuov jienv mbuo, maaih haaix dauh hnamv oix nzuonx, guangc nyungc-nyungc nzuonx daaih zaangc Ziouv. Gunv daaih maah! Nzuonx zinx Njoux Ziouv Yesu, fongc nzengc meih nyei bun Ziouv, lingh wuonh caux jienv orv sin. Beiv hnangv jai nyei dorh ninh nyei dorn, Tin-Hungh yaac zien hnyouv yie, hnoi-muonz hnamv nzuonx dorh Ziouv, nzuonx daaih gorngv mbuo, maaih dungx yiem hmuangx nyei dorngx, hnangv meih maaih oix gorx-youz, njien-youh daaih nzuonx benx zuiz. Ziouv Yesu zuov jienv mbuo, duqv hnangv gaengh nqoi, dongh yiem meih hnyouv gu'nyuoz. Tov Ziouv zipv Ziouv yiem meih nyei hnyouv. Ziouv duqv liouh siou jienv, meih hnyouv zien maiv njien-youh. Maiv duqv la'guaih yangh dorngx jauv. Tin-Hungh ninh oix yietc jauv, Ziouv zorqv maaih maaih daaih buangh. Nzuonx daaih maah! Maaih hnoi duqv siangx ziangh maengc, Ziouv, Ziouv benx ziangh bun mienh, nyungc-nyungc ceix ziangh bun mbuo. Ziouv Yesu zuov jienv mbuo, duqv hnangv gaengh nqoi, dongh yiem meih hnyouv gu'nyuoz. Tov mbuo Ziouv zipv Ziouv yiem meih nyei hnyouv. Ziouv duqv liouh siou jienv, meih hnyouv zien maiv njien-youh. Maiv duqv la'guaih mingh yangh dorngx jauv. Tin-Hungh ninh oix yietc jauv, Ziouv zorqv maaih maaih daaih buangh. Nzuonx daaih maah! Maaih hnoi duqv siangx ziangh maengc, Ziouv, Ziouv benx ziangh bun mienh, nyungc-nyungc ceix ziangh bun mbuo. Laengz zingh yietc zungv caux jienv sou, yaac laengz zingh mbuo caux jienv nyei mbuo biu la'bieiv-zorng mbiaangc ziangh hoc haih ndorpc nyei oc. Laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo nzung nyei jauv yietc zungv nzengc mbuo naaiv oc. Ok, jiex mingh mbuo nduov maaih mbuo kuv nyei jiu-baang doic yiem Richmond oc, ninh mbuo dorh jienv nduov nyei kuv muangx nyei nzung daaih ceng Tin-Hungh caux mbuo. Ih hnoi hnangv nor mbuo mv maaih piano mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih ninh mbuo nyei guanh oc. Nduov nyei wuov Saan zien ninh nduov fin-saeng Sam lorqc. Liuz nor yie mbuo heuc gauh zuqc daaih, heuc liuz fu'jueiv nyei mbuox hnangv. Hnangv nor ih zanc ninh mbuo oix zipv mbuo nyei jiu-baang nyei guanh faaux daaih dorh camv nyei nzung, kuv muangx nyei nzung. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ok, laengz zingh hei duqv buangh mienh muoz oc. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Buatc meih mbuo hnangv wuov zanc 1980 ziangh hoc mbuo gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix nor, za'gengh haiz jorm hnyouv haic duqv taux naaiv daaih caux meih mbuo yiem naaiv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh wuov yaac fioux fin-saeng oc, ninh dauh kuv gorx-youz. Nyei domh mienh mbuox nor, zien-zien nor, Saan Guangv. Nyei fu'jueiv mbuox naaiv nzuonx zuqc i mi'aqv oc. Ok, ok, yie mbuo se daaih mv maaih haaix nyungc oc, mv baac se yie mbuo dorh buo diuh nzung daaih fongc horc Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv oc. Ok, yaac laengz zingh bun qangx yie mbuo daaih caux jienv meih mbuo yiem naaiv ceng Tin-Hungh oc. Liuz nor yie mbuo mingh haaix norm dorngx yaac za'gengh yietc huotv nyei oc. Tov zuiz oc. Ok, nor tov wuov yie mbuo nyei sieqv dongh wuov gox jiex wuov dauh faaux daaih baaux ndaangc oc. Ok. Hello. Hello. Hello, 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 hello. Oh. Hello, hello. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo gengh a'hneiv gouv duqv taux naaiv daaih buangh meih mbuo. Laengz zingh meih mbuo, mv nqemh yie mbuo. I want to thank, it's a little bit too loud. I want to thank our Richmond brothers and sisters for coming here this morning to worship with us. As you can see, they are using the talents that God has given to them. And the reason that I asked them to come is, you know, to come and worship with us and also to be an example for our church. We have a big church, but as you can see, we have not used all of the talents that we have, the gift that God has given to us. So we encourage all of us, young and old, to use our talents for God. And we encourage everyone. Hnangv nor, nduov nyei laengz zingh mbuo Richmond jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv daaih. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo liuz, dangh nzuonx yaac baengh orn nyei nzuonx. Laengz zingh mbuo dorh nduov nyei kuv nzung dauh daaih baaux mbuo. Ninh mbuo, mbuo se longc nduov nyei yietc zungv zingh nyeic Tin-Hungh bun nyei, bun mbuo weic fu-sux Tin-Hungh oc. Yaac orn duqv hnyouv yie mbuo jiu-baang. Hnangv nor mbuo jiu-baang oix zuqc zuotc hnangv ninh mbuo nor nyei fai? Oix zuqc zuotc nyei oc. Mangc gaax ninh mbuo nyei sieqv faix nyei hoqc baaux nzung ceng Tin-Hungh taux ih zanc aqv. Naomi yietc dauh, Ashley, Chelsea, Jacob, Zachary, wuov deix, Kyle, wuov deix yie mbuo nduov nyei hlo deix baan yie la'kuqv mbuox mi'aqv. Ok. Laengz zingh jangx wuov diuh nzung kuh muangx nyei oc, dongh nduov Naomi baaux wuov, meih mbuo la'kuqv nduov nyei, mbuo bungx ndortv mbuo daaux dangh nyei hnamv mi'aqv. Diex hnoi da'maanc gorngv taux naaiv yungz Ging-Sou oc. Liuz nyei, jiex daaih nyei ziangh hoc, yietc hlaax nyieqc, i hlaax nyieqc yie yaac gorngv taux hnamv, maaih nzunc yie gorngv taux mbuo zuqc laanh hnamv laanh se nduov nyei yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Liuz jiex daaih wuov nzunc yie gorngv taux Ziouv Yesu naaic gaax mbuo, naaic gaax Bide nduov ninh hnamv Ziouv nyei fai. Liuz ih hnoi mbuo oix mangc gorngv taux hnangv haaix nor, dangh da'maanc gorngv. Okay. I can't use this. Okay, it was off. Okay, I have to go real fast today. We'll try to get out of here by 12 o'clock, and so. Oh. Okay, can you guys just play? So forget about this thing. I'm not used to it. Okay, hnangv nor mbuo muangx Ging-Sou oc, nduov nyei, ndaangc naaic mbuo yaac nduov nyei a'hneiv zipv mbuo ganh nyei jiu-baang yietc zungv ih hnoi daaih juangc jienv bieqc baaix ceng Tin-Hungh oc. Liuz nor, mbuo haaix zanc haaix dauh dorh Ging-Sou yaac zeiz nor, wuov laanh oix zuqc mbenc ninh ganh nyei hnyouv zipv Ziouv nyei waac ndaangc liuz cuotv daaih bun taux jiu-baang hnangv nor fai muangx nyei mienh. Ih hnoi nyei yaac fih hnangv nyei, nduov nyei Ging-Sou se bun taux yie ganh ndaangc, yie ganh zoux mv duqv. Mv baac zuqc nduov nyei dorh daaih taan nyei oc. Liuz yaac bun taux mbuo jiu-baang yietc zungv oc hnangv nor. Liuz aqv, next screen, mbuo zatv jienv mingh duqv. Okay, hnangv nor, we'll just proceed. Hnangv nor, mbuo ganh nduov nyei doqc, mbuo daux gaux ndaangc liuz doqc Ging-Sou. Okay, well, let's pray, and then we'll read from the Word of God. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ih ndorm yie mbuo yaac oix bieqc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. yie mbuo duqv baaux nzung ceng Ziouv, Ziouv yaac duqv muangx haiz yie mbuo nyei nzung qiex. Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix doqc Ziouv nyei Ging-Sou, bun yie mbuo yaac muangx haiz Ziouv nyei Ging-Sou oc. Ziouv, yie ganh nduov nyei mv haih dorh Ging-Sou, taanh Ging-Sou, mv baac yie mbuo kaux meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, yienx jauv yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo. Ih zanc yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou se yiem naaiv Lugaa 10 zaang 25 yiemc doqc nduov nyei siepv nyei oc. I print in English so you can follow. I'm just going to read in Mien. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng souv jienv, souv jiez daaih oix seix Yesu. Ninh ziouc naaic, Fin-saeng aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv, Leiz-latc fiev jienv hnangv haaix nor gorngv? Meih doqc liuz eix leiz hnangv haaix nor? Wuov dauh fin-saeng dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yesu gorngv, Meih dau duqv horpc nyei. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc duqv ziangh jienv. Wuov dauh fin-saeng ziouc maiv maaih ih feix aqv, aengx lorz jauv naaic Yesu, Wuov nyungc, yie horpc zuqc hnamv nyei se haaix dauh? Yesu dau, Maaih dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh njiec Ye^li^ko Zingh. Ninh mingh gau, zuqc janx-zaqc caangv liemh lui-houx. Next screen, I'm sorry. Liemh lui-houx ciev njang nzengc, zorqv ninh mborqv duqv maiv nangh maiv daic nyei guangc jienv wuov ziang naaic mingh aqv. Next screen. No, don't worry about it. Doix zuqc wuov norm ziangh hoc maaih dauh sai mienh yangh wuov diuh jauv jiex buatc naaiv dauh zuqc mun nyei mienh yiem wuov jauv-hlen, ninh ziouc wingc jiex wuov bung jauv-hlen mi'aqv. Aengx maaih dauh Lewi Mienh yaac fih hnangv nyei taux wuov buatc ziouc mingh mangc. Mangc liuz aengx wingc jiex wuov bung jauv-hlen ziang naaic mingh mi'aqv. There you go. Mv baac maaih dauh Saa^maa^lie Janx jiex jauv wuov buatc naaiv dauh zuqc janx-zaqc mborqv mun nyei mienh, ziouc korv-lienh haic mingh taux wuov mangc. Mangc liuz ninh ziouc zorqv youh caux a'ngunc diuv hietv jienv zuqc mienh mun nyei dorngx, yaac zorqv ndie beu jienv aengx hlorpv ninh faaux naaiv dauh Saa^maa^lie Janx nyei lorh ken mingh taux norm kaeqv biauv, corc yiem wuov gaux goux ninh. Da'nyeic ndorm Saa^maa^lie Janx zorqv i norm taepv daaih bun biauv-ziouv yaac gorngv mbuox ninh, Tengx yie goux longx ninh oc. Zuov yie aengx daaih taux naaiv mangc gaax mienh, meih longc zuqc mbu'ziex yiem daaih jaauv meih. Setv mueiz Yesu gorngv, Meih hnamv gaax, naaiv deix buo dauh dongh haaix dauh hnamv janx-zaqc caangv wuov dauh mienh? Njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Dongh korv-lienh mienh wuov dauh. Yesu gorngv, Wuov nyungc gunv mingh hnangv naaic zoux oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se hnangv naaiv oc. Hnamv mbuo nyei, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, se zien nor hnamv mbuo biauv-hlen nyei mienh hnangv nor oc. Mbuo doqc liuz Ging-Sou mbuo buatc taux naaiv dauh njaaux leiz nyei fin-saeng nyei, ninh duqv souv jiez sin daaih oix naaic, oix seix Yesu. Ninh naaic nyei waac se mv zeiz weic haaix nyungc, mv baac ninh oix seix Ziouv Yesu hnangv. Nziex ninh oix bun Ziouv Yesu taaih ninh fai gorngv ninh zoux duqv longx fai hnangv nor ninh naaic nyei se eix leiz se hnangv naaic nor mingh. Ninh naaic ninh gorngv taux yie zuqc hnangv haaix nor zoux, se oix zuqc hnangv haaix nor gan leiz-latc cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv taux gorngv mbuo mv maaih haaix laanh haih gan duqv nzengc leiz-latc. Se gorngv mbuo gan, mbuo dorngc yietc diuh leiz-latc, mbuo zoux dorngc mi'aqv. Yiem leiz-latc mbuo yaac mv haih benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Daaux nzuonx Ziouv Yesu aengx naaic ninh, dau ninh nyei waac, mv baac Ziouv Yesu naaic ninh, Wuov nyungc, meih nduov nyei leiz-latc fiev jienv wuov, meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv? Meih doqc liuz maaih haaix nyungc eix leiz? Wuov dauh njaaux leiz nyei fin-saeng ninh ziouc gorngv, ninh gorngv oix zuqc hnamv nduov nyei Tin-Hungh oc, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv meih nyei biauv-hlen nyei mienh. So for those of you that English speaking, just follow the screen. Okay, I'm just gonna go fast today. Wuov nzunc hnoi Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Meih dau duqv zuqc aqv. Meih oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih zuqc ziouc duqv ziangh jienv. Ninh hnamv daaih Ziouv Yesu oix gorngv longx nyei bun ninh, oix taaih ninh fai ceng ninh, gorngv ninh gan duqv zuqc nzengc leiz-latc. Mv baac Ziouv Yesu maiv hnangv naaiv nor gorngv mbuox ninh. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc duqv ziangh jienv. Eix leiz se ninh corc mv gan mv zuqc Tin-Hungh nyei leiz-latc nzengc. Hnangv nor ninh ziouc aengx daaux nzuonx daaih naaic. Ninh corc hiuv taux gorngv, Loz-Ging-Sou yaac gorngv taux nduov nyei mv daan hnamv mbuo ganh nyei baeqc fingx hnangv, mv baac oix zuqc hnamv taux dieh guanh nyei janx oc. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc daaux nzuonx daaih naaic Ziouv Yesu, ninh oix bun Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv ninh zoux duqv horpc nyei. Janx waac gorngv ninh try to justify ninh nyei self oc. Ninh try to qualify ninh nyei self. Liuz nor ninh naaic Ziouv Yesu, Mv nyungc yie nyei, dongh haaix dauh yie horpc zuqc hnamv, dongh neighbor naaic se nyei biauv-hlen mienh naaic se haaix laanh? Eix leiz se yie horpc zuqc hnamv haaix laanh? Yie horpc zuqc nduov nyei kungx hnamv yie mbuo ganh nyei fingx nyei mienh hnangv fai? Eix leiz se ninh hnangv naaiv nor naaic taux naaic oc, se mv gorngv taux ganh fingx aqv. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh cingx daaih dorh naaiv diuh waac-beiv daaih gorngv mbuox naaiv dauh nduov nyei njaaux leiz nyei fin-saeng oc, gorngv maaih dauh janx yiem gu'nguaaic yiem nduov nyei Ye^lu^saa^lem Singx mingh Ye^li^ko, liuz zuqc janx-zaqc mborqv, duqv auv-nangh auv-daic nyei. Liuz nzunc hnoi maaih mienh jiex jauv, dauh dauh se nduov nyei, dauh dauh se wuov sai mienh. Nduov nyei gorngv mv cuotv oc. Ninh se sai mienh, ninh yangh jienv jauv jiex taux wuov ga'hlen ciepv mangc deix hnangv liuz yaac mingh mi'aqv. Naaiv dauh sai mienh horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, horpc zuqc korv-lienh dangh laih laanh zuqc mborqv mun nyei mienh, weic zuqc ninh se yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv dorh ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Ninh horpc zuqc hiuv taux Tin-Hungh nyei njaaux nyei waac. Mv baac ninh taux mangc liuz hnangv ninh mingh mi'aqv. Ninh yaac mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh, ninh yaac mv maaih Tin-Hungh nyei korv-lienh nyei hnyouv yiem ninh. Mbuo buatc taux hnangv naaic. Liuz jiex mingh yaac aengx buatc taux naaiv dauh Lewi Janx. Lewi Janx se yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv tengx jienv sai mienh dorh ga'naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Ninh yaac horpc zuqc hiuv taux Tin-Hungh hnamv, gorngv hnangv nor zuqc hnamv mienh. Mv baac ninh yaac fih hnangv nyei ninh taux, mv dauh ninh aengx kaux taux fatv diqv dien, mangc mingh mangc daaih ciepv, mangc buatc mun camv mv haih tengx, ninh yaac mv maaih hnyouv korv-lienh, ninh yaac wingc jauv mingh ga'hlen mi'aqv. Liuz Ziouv Yesu ninh gorngv taux da'faam naaiv dauh se Saa^maa^lie Janx. Ninh daaih taux ninh mangc liuz, ninh zoux korv-lienh, ninh yaac nyei zorqv ndie daaih nzaqv dorh youh daaih dox nyei bun naaiv dauh yaac zorqv ga'naaiv beu jienv yaac hlorpv ninh faaux ninh nyei maaz-li mingh dorh bieqc kaeqv biauv mingh yaac yiem wuov goux ninh. Mv daan mbuo naaic hnangv, yaac aengx mbuox wuov kaeqv biauv nyei, meih gunv goux jienv ninh. Da'faanh wuov nyei yie, meih longc zuqc mbu'ziex yie daaux nqaang aengx jaauv meih nzuonx. Hnangv nor, bun mbuo buatc taux naaiv dauh Saa^maa^lie Janx hnangv naaiv nor zoux. Maaih haaix nyungc eix leiz Ziouv Yesu ninh caux nyungc longc naaiv Saa^maa^lie nyei Janx dorh daaih beiv taux naaiv? Weic zuqc mbuo hiuv taux yiem Ging-Sou, Saa^maa^lie Janx caux Yiutai Janx se maiv nangc horpc, maiv nangc doix-goih. Yiem Ging-Sou wuov nyei, Yiutai ninh mbuo yaac mangc mv nangc faaux mueic deix Saa^maa^lie Janx, ninh mbuo yaac gorngv doqc deix. Yiem wuov nyei Yo^han 8 zaang 48 yiemc, Ziouv Yesu yaac zuqc Yiutai Mienh gorngv ninh beiv taux Yesu hnangv Saa^maa^lie Janx yaac maaih mienv bieqc. Ninh gorngv, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo gorngv maiv zuqc fai? Meih se Saa^maa^lie Janx yaac maaih mienv yiem meih. Hnangv nor ninh mbuo gorngv doqc Saa^maa^lie Janx, yaac nduov beiv taux Saa^maa^lie Janx hnangv, beiv Yesu hnangv Saa^maa^lie Janx nor. Hnangv mbuo maaih deix yiem mbong zaangc mbuo buatc guv cong loi hec mbuo zungv mangc ninh mbuo mv faaux mueic. Yie nor yie mv zoux naaic lorqc, mv baac yie haiz mbuo mienh, mbuo mienh gox baan haih gorngv doqc nyei, weic zuqc ninh mbuo deix naaic gauh jomc gauh kouv deix nor, ninh mbuo loc gorngv mangc piex deix ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo yaac, Yiutai Mienh yaac ninh mbuo mangc piex Saa^maa^lie Janx. Yiem Lugaa yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu ninh mbuo caux jienv sai-gorx mbuo jiex Saa^maa^lie Laangz, ninh mbuo oix dingh wuov liuz nor, ninh bun nduov ninh ganh nyei sai-gorx mbuo mingh liuc leiz ziangx dorngx. Saa^maa^lie Janx mv zipv ninh mbuo. Nzunc hnoi Yo^han caux jienv Yaagorpc mbuo, ninh mbuo i muoz, Ziouv aac, nyungc mbuo heuc guaix lungh douz njiec daaih buov ninh mbuo fai? Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Ziouv Yesu dangv ninh mbuo oc. Hnangv nor bun mbuo hiuv taux ninh mbuo i fingx zoux mv nangc horpc. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh cingx daaih dorh naaiv Saa^maa^lie naaiv diuh waac-beiv daaih gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv taux oc. Ziouv Yesu ganh nor ninh mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc caux Saa^maa^lie Janx, weic zuqc ninh hnamv Saa^maa^lie Janx. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu zungv mingh buangh wuov dauh Saa^maa^lie m'sieqv dorn yaac kuinx ninh, bun ninh hiuv taux Ziouv Tin-Hungh dongh haaix laanh. Ziouv Yesu yaac zorc Saa^maa^lie Janx caux nduoh dauh Yiutai Janx gomh huv nyei mienh, mv baac kungx Saa^maa^lie wuov dauh gomh huv nyei mienh nzuonx daaih laengz zingh ninh hnangv oc. Hnangv nor mbuo buatc taux naaiv dauh Saa^maa^lie nyei Janx ninh hnangv haaix nor, ninh maaih hnyouv hnamv, ninh jiex jauv ninh buatc hnangv, ninh mv zeiz kungx buatc, ninh mv zeiz zoux yietc nyungc, mv baac ninh buatc liuz ninh longc m'zing buatc, ninh yaac longc hnyouv hnamv. Nzunc baav mbuo naaic mbuo buatc mv baac mbuo yaac mv hnamv taux. Nzunc baav mbuo buatc mv baac mbuo daaih mv korv-lienh. Nzunc baav mbuo buatc Janx tov nyaanh, mbuo zuqc nduov nyei yiem diuh lenh, mbuo zuqc suiv jiex maengx diuh lenh, mbuo zoux nyei fai yie zoux nyei. Weic zuqc mbuo ndorn baav mbuo bun naaic yaac mv tengx ninh mbuo mbu'ziex oc. Hnangv nor mbuo maaih deix naaiv mbuo corc nza'heix haih mborqv ninh mbuo ciev nor, ninh mbuo suiv jiex maengx, se gorngv i diuh lenh nor, ninh mbuo suiv jiex ba'guaix diuh, ninh mingh mv taux tov nyaanh nor hnangv nor. Mbuo zoux nyei hnangv nor, mbuo maaih deix mbuo buatc nyei mbuo yaac hnyouv, mbuo yaac mv maaih korv-lienh taux. Hnangv nor naaiv dauh Saa^maa^lie Janx ninh buatc, mv daan m'zing buatc hnangv, ninh nyei hnyouv yaac korv-lienh taux naaiv daanh, weic zuqc ninh buatc naaiv dauh naaiv mv zeiz kungx ganh fingx Janx fai naaiv dauh Saa^maa^lie Janx mv hiuv duqv dongh mun wuov dauh naaic Yiutai mv fai. Se gorngv mbuo gorngv Yiutai yaac duqv oc. Mv baac ninh mv funx gorngv naaiv ganh nyungc Janx, ganh nyungc mienh, m'sieqv m'jangc fai gox lunx fai, ninh buatc hnangv ninh ziouc hnyouv korv-lienh. Mv daan hnyouv korv-lienh hnangv, ninh ziouc njiec buoz njiec zaux nyei tengx hnangv nor oc. Ninh yaac mv gorngv nduov nyei, O, yie zuqc hnamv zaangh mangc gaax, zuov njang hnoi tengx fai. Ninh yaac mv zeiz hnangv nor. Ninh buatc ninh ziouc tengx aqv. Mv daan mbuo naaic hnangv, ninh yaac nduov nyei koi ninh nyei nyaanh mbuoqc, dongh ninh maaih nyei ninh yaac dorh mingh tengx naaiv dauh. Tengx liuz mv gaux, ninh zungv aengx jaa oix tengx gauh camv naaic, zuov taux wuov dauh duqv zorc longx daaih oc. Hnangv nor bun mbuo hiuv taux gorngv Saa^maa^lie naaiv dauh Janx benx norm nyungc zeiv, gengh dongh hnamv dongh ninh nyei biauv-hlen mienh fai ninh nyei gorx-youz oc. Naaiv mbuo zoux duqv nyei fai oc? Hnangv nor, Hnangv norm norm ziangh hoc Ziouv Yesu gorngv liuz, ninh ziouc naaic gaax wuov dauh njaaux liuz nyei fin-saeng, naaiv deix buo laanh naaiv, dongh haaix laanh, dongh zoux ninh nyei biauv-hlen mienh? Wuov dauh njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, dongh korv-lienh mienh wuov laanh. Ninh zungv mv gorngv Saa^maa^lie Janx hnangv mienh tengx liuz mbuo naaic, haaix nyungc Janx yaac baac, haaix nyungc color yaac fih hnangv, tengx liuz mbuo naaic mbuo zuqc gorngv. Mv baac wuov dauh naaiv ninh gorngv dongh korv-lienh mienh wuov dauh, ninh zungv mv gorngv Saa^maa^lie Janx. Hnangv nor, bun mbuo hiuv taux gorngv ninh mbuo za'gengh maiv maaih zien hnamv nyei yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv nor Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, nyungc meih oix zuqc, wuov nyungc meih oix zuqc gaanv mingh hnangv naaiv nor zoux oc. Haaix dauh njaaux leiz fin-saeng horpc zuqc norm ziangh hoc oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv ninh mv haih gan dongh Tin-Hungh bun daaih nyei leiz-latc. Ninh yaac mv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, weic zuqc ninh korv-lienh nyei se dongh ninh mbuo ganh nyei fingx hnangv, dongh ninh hiuv duqv nyei mienh hnangv, mv zeiz ganh fingx mienh. Naaiv dauh njaaux leiz fin-saeng ninh oix gan nzengc leiz-latc, mv baac ninh oix yiem leiz-latc gu'nyuoz, mv baac ninh mv haih yiem duqv. Ninh bungx ndortv Tin-Hungh nyei leiz-latc, dongh hnamv mienh hnangv hnamv ganh wuov diuh nyei leiz-latc. Hnangv nor ninh yaac mv haih duqv, se gorngv ninh gan leiz-latc, ninh yaac mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, weic zuqc ninh ganh longc ninh nyei hnyouv, longc ninh nyei za'eix gan Tin-Hungh hnangv. Hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, se gorngv meih zoux dorngc yietc nyungc leiz, wuov nyungc meih zoux dorngc nzengc mi'aqv oc. Leiz-latc bun cing bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh hnangv, mbuo mv haih tengx mbuo ganh. Leiz-latc dorh mbuo, nuqv mbuo hiuv taux Ziouv Yesu Giduc dongh haih njoux mbuo wuov laanh aqv. Naaiv dauh njaaux leiz fin-saeng horpc zuqc yiem ninh hnyouv zuqc kuinx, duqv kuinx, oix zuqc kaux Yesu, mv baac ninh ndortv qangx, maiv zipv Yesu, maiv bun Ziouv Yesu tengx ninh oc. Naaiv norm buo norm fangx, mbuo benx dongh haaix norm fangx? Nduov nyei, mbuo ganh mangc hnangv, yie mv haih gorngv oc. Yie gorngv liuz aqv, yie mv maaih norm fangx dongh zuqc yie, zuqc wuov deix dauh kangv wuov norm fangx nyei lorqc. Mv baac nqa'haav norm fangx naaic mv zuqc yie, weic zuqc yie zoux mv duqv oc. Hnangv nor bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo mv maaih haaix laanh haih gan Tin-Hungh gan duqv horpc nzengc. Se gorngv mbuo gan Tin-Hungh nyei leiz-latc, mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Naaiv dauh njaaux leiz fin-saeng ninh naaic nyei da'yietv se, joux waac se, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux se daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yie zuqc hnangv haaix nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc oc? Yiem Ging-Sou yaac maaih yietc i kang, maaih mienh yaac naaic taux Ziouv Yesu, yie mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yiem Matv^taai wuov dauh mienh lunx mienh, ninh yaac naaic, mienh benx mienh wuov yaac naaic Yesu hnangv nor. Yiem Yo^han 6 zaang, Yiutai Mienh yaac naaic Ziouv Yesu, yie mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc oc? Hnangv nor ih jaax yaac camv nyei. Maaih mienh yaac naaic, maaih mienh yaac lorz dieh nyungc weic haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih deix ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo longx aqv, ninh mbuo zoux duqv horpc nzengc, ninh mbuo tengx mienh jomc mienh, ninh mbuo fungx nyaanh dongh haaix norm dorngx qiemx zuqc nyei ninh mbuo fungx. Yie mbuo zoux zuqc nzengc, yie mbuo longx nyei, yie mbuo mv zoux dorngc haaix laanh, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se mv zeiz hnangv nor oc. Kungx zoux kuv sic, zoux longx nyei maengc, zoux longx nyei jauv se mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se kungx yiem Ziouv Yesu daaih hnangv. Zoux longx nyei jauv naaic mv maaih haaix nyungc haih nduov nyei horpc zuqc dangv. Yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou yaac gorngv, nduov 23, nqa'haav ninh yaac gorngv zoux longx nyei sic mv maaih leiz-latc hangh. Hnangv nor, mv baac oix duqv yietc liuz nyei maengc se yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv. Mbuo zuqc daaih lorz Ziouv Yesu Giduc weic zuqc mbuo maiv haaix dauh ziangh nyei maengc haih benx dunh yunh nzengc. Kungx Ziouv Yesu ganh hnangv ziangh dunh yunh nyei maengc weic tengx mbuo, weic ninh ziangh weic mbuo mi'aqv. Ninh yaac maaiz mbuo, tengx mbuo maaiz mbuo nyei dongh mbuo horpc zuqc nyei, ninh yaac tengx mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo horpc zuqc daic aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh bun korv-lienh nyei hnyouv mbuo, bun mbuo mv zuqc daic. Mv daan mbuo naaic hnangv, ninh bun ninh nyei njoux en bun mbuo. Ninh guangc mbuo nyei zuiz hnangv nor oc, mbuo yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh mienh nyei naaic, mbuo mv zuqc bietv, mbuo yaac mv zuqc zoux, mv baac mbuo baeqc baeqc zipv hnangv mbuo ziouc duqv aqv oc. Da'nyeic joux waac ninh naaic nyei biauv-hlen mienh se haaix laanh oc? Bun mbuo buatc taux naaiv dauh Saa^maa^lie Janx se dongh zien-zien nyei benx biauv-hlen nyei mienh aqv. Biauv-hlen nyei mienh se dongh haaix laanh yaac zeiz oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei jiex jauv fai yiem haaix norm dorngx se benx mbuo biauv-hlen nyei mienh. Mv gunv baeqc jieqv fai gox lunx fai, se benx mbuo biauv-hlen nyei mienh. Benx biauv-hlen nyei mienh aeqv, mbuo mv haih ginv, mbuo mv haih ginv gorngv, o, mv deix mv buonc naaiv mv zeiz nyei biauv-hlen nyei mienh weic zuqc ninh mbuo mv zeiz mbuo mv fingx. Mv buonc naaiv zeiz nyei, yiem mbuo deic-bung daaih benx mbuo biauv-hlen mienh, mbuo mv haih hnangv naaiv nor ginv. Mv baac se laanh laanh dongh mbuo buangh zuqc nyei benx mbuo biauv-hlen nyei mienh oc. Mbuo nziex haih hnangv naaiv dauh Saa^maa^lie Janx zoux duqv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh duqv njoux mbuo, bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Yiem siang-ziangh maengc yiem Ziouv Yesu naaiv, mbuo yaac maaih buonc oix zuqc zoux cuotv kuv sic bun mienh buatc, bun mienh buatc gorngv mbuo benx zien sienx nyei mienh. Hnangv nor Yaakopv se gorngv taux mbuo zuqc maaih sienx fim dongh nduov nyei yaac maaih zoux kuv sic. Daan sienx fim hnangv, mv maaih kuv sic, mbuo nyei sienx fim ziouc hnangv daic mi'aqv wuov nyungc nor. Dongh mbuo zoux nyei kuv sic se dongh Tin-Hungh tiuv liuz mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, tiuv nzengc liuz mbuo zoux cuotv nyei hienx yaangh gorngv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz se duqv Tin-Hungh duqv tiuv mingh wuov nyungc nor oc. Hnangv nor mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv hnangv naaiv dauh Saa^maa^lie Janx, mv baac Ziouv Yesu ninh yaac dorh daaih yietc norm nyungc zeiv bun mbuo zuotc, bun mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux se daaih haih hnangv deix naaiv dauh Saa^maa^lie nyei Janx oc. Maaih camv nyei mv baac yie gorngv yietc ziex nyungc hnangv oc. Da'yietv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix, tov Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh zoux naaic zoux mv haih mingh, zoux mv duqv, mbuo yaac mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc. Liuz mbuo yaac horpc zuqc jiez gorn zoux faix-faix nyei sic, mbuo mv zuqc zoux hlo. Faix-faix nyei sic zoux longx nyei bun ganh laanh. Nzunc baav mbuo buangh zuqc mienh fai buangh zuqc mbuo biauv-hlen nyei janx, janx-doic, mbuo gorngv say hello, hi, fai dorh nyungc baav bun ninh mbuo, naaic yaac benx nduov nyei longx nyei sic, mbuo mv zuqc zoux hlo oc. Mv baac mbuo se gorngv mbuo daaih buatc mv baac nduov nyei mienh mienv nyei nor, ih hnoi ninh mbuo zoux cuotv sic bun mbuo, naaic se bun mbuo nduov nyei hnangv nor oc. Mbuo jaa-ndaangc, mbuo zoux ndaangc liuz nzunc hnoi nqa'haav dangv jienv oix cuotv nyei yaac mv zuqc cuotv, mv benx nyei yaac mv zuqc cuotv oc. Hnangv nor, faix-faix nyei mbuo yaac zoux duqv longx nyei. Liuz maaih qangx mbuo yaac haih gorngv longx nyei waac, mbuo mv zuqc dangh dangh zuqc hnangv haaix nor gorngv, mv baac nzunc baav mbuo gorngv longx nyei waac haih tengx duqv ganh laanh, orn duqv ganh laanh mienh nyei hnyouv oc. Nzunc baav mbuo haiz mienh gorngv, haiz mienh gorngv nyei waac maaih deix mbuo haiz oix dorh daaih gorngv gau, mv baac nzunc baav mbuo gauh longx mbuo mv dungx gorngv gauh longx oc. Janx waac se gorngv mbuo haiz mbuo mv maaih haaix nyungc longx nyei gorngv mv dungx gorngv oc. Gorngv nor, dangh haih maaih waac. Nzunc baav mbuo gorngv nyei waac se bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc mbuo cingx daaih gorngv cuotv. Mbuo hnyouv haaix nyungc, hnamv haaix nyungc mbuo ziouc gorngv cuotv. Nzunc baav mbuo hnamv mv benx nyei, dangh mbuo gorngv cuotv daaih mv benx ni, hnangv haaix nor mbuo mv haih goiv oc. Hnangv nor mbuo hoqc dongh longx nyei mbuo gorngv, dongh tengx duqv mienh nyei mbuo gorngv. Nzunc baav mienh haih gorngv doqc, haih zoux doqc bun mbuo nyei, mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyienz jienv Ging-Sou mbuox mbuo. Dongh mienh gorngv doqc fai zoux doqc bun mbuo, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh duqv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic Tin-Hungh haih tengx mbuo guangc duqv ganh laanh, yaac daux gaux weic bun ninh mbuo haih duqv longx yiem Tin-Hungh hnangv naaiv nor oc. Mbuo maiv laanh laanh haih zoux duqv. Mbuo yiem baamh gen ziangh hoc mbuo daaih oix zuqc hnangv naaiv nor buangh, mbuo yaac oix zuqc struggle, mv baac mbuo laengz zingh mbuo Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh maaih en hlo longx haic bun taux mbuo. Mbuo nduov nyei zoux dorngc nzunc baav mv benx haaix nyungc, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo, bun mbuo, yaac bun mbuo aengx haih goiv daaih zoux horpc mingh oc. Hnangv nor mbuo haih aqc nyei fai? Mbuo zoux longx hnamv ganh laanh, korv-lienh laanh, ganh laanh aqc nyei oc. Maiv nyungc hungh hec. Hungh hec nor haaix dauh zoux duqv nyei. Mv baac aqc hnangv nor Ziouv Yesu ninh cingx daaih heuc mbuo oix zuqc zoux weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh siang-ceix daaih nyei mienh bun mbuo zoux. Se gorngv mbuo zoux hungh hec nyei sic, haaix dauh zoux duqv naaic mv maaih zingh nyeic. Ziouv Yesu gorngv oc, se gorngv mbuo zoux aqc nyei, maiv nyungc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo nyei maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic hnangv nor oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Lamh ziangx oc. Hnangv nor mbuo nyei hoqc nyei se hnangv naaiv, mbuo maiv maaih laanh haih gan duqv leiz-latc, maiv maaih laanh haih zoux duqv longx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laanh laanh mienh nzeix se benx mienh waaic mienh hnangv, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh gengh longx haic hnangv nor. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu ninh nduov nyei oix njoux mbuo, ninh yaac daic weic mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ninh duqv liuc leiz ziangx nyungc-nyungc, ninh bun mbuo kungx daaih sienx kaux ninh hnangv, haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo oc. Yaac cingx mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo liuz, mbuo cingx daaih maaih buonc, cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv haaix nor, cingx daaih bieqc taux mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv hnangv haaix nor haih hnamv ganh laanh wuov nyungc oc. Mbuo hnamv ganh laanh se mv zeiz gorngv ninh heuc mbuo zoux cuotv ndau ga'nyiec mingh buatc haaix dauh jomc kouv ganh laanh tov nyaanh mbuo zoux lomh mbuo nyei houc-mbuoqc bun nzengc nyaanh naaic, mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo benx nduov nyei ga'naaiv hngongx. Mv zeiz ga'naaiv hngongx lorqc, guai nyei mv baac zoux ga'naaiv hngongx sic hnangv nor. Tin-Hungh, mv baac haaix zanc mbuo tengx nyei ziangh hoc mbuo longx nzengc mbuo nyei hnyouv tengx yaac mv zungx hnamv gorngv mbuo aengx oix duqv nzuonx fai oix bun Tin-Hungh aengx winh nzuonx bun mbuo, mbuo mv zuqc hnamv taux naaic oc. Hnangv nor haaix zanc mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, mbuo benx hnangv Ziouv Yesu nyei buoz, Ziouv Yesu zaux, Ziouv Yesu mbu'nziu. Haaix zanc mbuo zoux nyei bun cing gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo yaac haih hnamv taux ganh laanh hnangv mbuo biauv-hlen nyei mienh nor oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux. Liuz nyei maaih i ziex nyungc qiemx zuqc daux gaux, daux gaux maaih i ziex laanh oc. Liuz mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux nyei yaac tov mbuo souv jiez sin daaih mbuo daux gaux liuz, maaih ninh mbuo kuaaiv, baaux kuaaiv nyei mienh baaux liuz mbuo maaih announcement liuz mbuo